Ég hata ég! Það er hann ekki búinn að koma sér í mjúkinn hjá herranum, þá var ég löngu búinn að... Heikann! Hatt alls í fyrr trýdandi kindesu og passa væri higginn und vild. Da sloss... Röddinn hans Bjarna, þetta er stór og þjætt bassarödd. Hann hefur mikið svið, þannig að hafa... Þannig að sko viðfannsefni hans, hann leysir jafn vel sko djúpa dýstu bassa og baritón hlutverk. Glugg ist ein sprödergast, wer es beim Schopfefast, fyrir þessna kás, ja, fyrir þessna. Þór er söngvari úr Keflavík og hann byrjaði ekki held í mjög ungur að syngja en hann vakti strax athygli fyrir þessa djúpu, fallegu rödd. Ár var alda. Hvernig vaknaði þinn áhugi á söng? Ég hafði sem strákur alltaf haft gaman að tónlist. Hafði faðir minn sem er látinn spilaði harmoniku og spilaði töluvert á harmoniku heima og ég hafði gaman að því. Og ég hafði svona bara frá því ég var smá strákur þóttum sérstaklega gaman bara að hlusta á tónlist. Og þá allar tegundir nema kannski klassik. Svona sem strákur þá hlustaði ég ekki mikið á klassíska tónlist. En síðan ég hef verið líklega í grunnskóla, þá kviknaði mikill áhugi á leik og ég byrjaði, ég var í leikfélagi í Garðinum og líka lék einhver hlutverk í skólanum og svona og þá var oft verið að setja upp stykki sem að var tónlist í og mér fannst þetta mjög skemmtilegt. Ég man eftir að, ég tók nú ekki þátt í því, ég man eftir Spanskflugunni til dæmis. Heldur kunni öll lögin í spansklöginu utan að ennþá. Og svo fór ég að glamra á gítar og þetta gerði svona daldið hægt og rólega. Það var ekki þannig að ég væri 5 ára og vaknaði upp og allt í hennu bara svaka áhuga tónlist. Sem söngvari þarf maður náttúrulega að vera með 2 hæfileiki, ekki bara með söngin, heldur líka með leiklista hæfileiki. Og það er ekki alveg sjálfsagt að maður sér með bæði. Bjarni reyndar er með þau bæði. Honum líður mjög vel á sviði, finnst mér. Hann hefur ekki erfitt með að vera á sviði, með að syngja, með að leika það. Það er allt mjög náttúrulegt og mjög eðlilegt hjá honum. Það skemmtilega við Bjarnatór í söngnum er það hvað hann er mikill húmoristi. Og hann hefur leikinn alveg í sér. Hann er næmur á svona það skemmtilega, en hann getur líka verið mjög þungur og alvarlegur eins og við sáum til dæmis í færeysku óperinu í Óðamannsskarði á Listahátíð. Þessi húmor gerir hann mjög lifandi söngvara. Hann tekur sjálfan sig ekkert of hátíðlega held ég, en hann einhvern veginn, hann leggur hjarta í það sem hann syngur. Sko, söngvarar koma yfirleitt úr svona 2 áttum. Það er annars vegar söngvarar sem hafa áhuga kannski á sviðinu og tengja söngin við það. Hafa svona kannski einhverja athyglistörf. Kannski er ég, myndi held að ég veri kannski frekar í þeim hópi. Og svo eru söngvarar sem koma úr sem hafa virkilega áhuga á tónlist. Og enda svo kannski innan gæslappa að verða sem sagt óperusöngvarar vegna þess að það er eina kannski lifibrauðið sem það hefur.
Ég þekki marga söngvara sem myndu vilja syngja allt aðra tónlist, að segja, ekki vera á sviðinu, heldur vera kannski bara með konserta eða syngja ljóð. Ef þú værir ekki söngvari, hvað værir þá? Ég var alveg til að vera leikari, held ég. Ég held samt að ef að örlögin hefðu svona kannski verið önnur, þá hefði ég nú kannski farið eitthvað í tölvur eitthvað slegis. Ég hef alltaf haft áhuga á svona tölvum og slegis tóti. Kannski hljóma nokki mjög menningalega, en það er svona ákveðið áhugamál hjá mér. Að, hérna, grúski tölvum og forritum og eitthvað svona. Ég hef alveg getið enda það líka. Er það svona þitt hobby, kannski? Það er svona eitt af hobbyjónum, já. Ég er svona orðin okkur hobby. Já, eins og hver? Eins og það og svo finnst mér gaman að glamra á gítar, spila mikið á gítar. Það er glamraðan, svona kallaði það. Mér finnst gaman að taka myndir, ljósmyndir. Mér finnst gaman í golfi og reyna að fara í golf á til, bara svona til þess að líka gott fyrir líkam og sál. Og svo finnst mér bara gaman að umgangast fólk fara í leikhús, tónleika. Bara þetta hefðbundna. Bjarni lærði söng í þremur tónlistaskólum á Íslandi en var þó alltaf hjá sama söngkennaranum Ragnheiði Guðmundsdóttur. Þegar hann var 27 ára lagði hann land undir fót og innréttaðist í óperudeild tónlistarháskólans í Vínaborg. Já, ég bjó í Vín alveg til 2002 og var í námi frá 94 til 97. Ég aldrei komið til Vínar. Í alvörunni? Þú verður að drífa þetta í Vínar. Já, frábær eftir. Borg. Jú, Vín er alveg yndislega borg. Kom hérna heim, svo, já, það eru rúm tíu, alltaf sé ekki um 10 ár síðan, 2000, sem hann hélt sérstaklega eftirminnilega tónleika í salnum, þar sem hann kallaði, minni mig, kóngur, kjáni, illmenni. Þar var hann búinn að stilla upp prógrammi með bassaaríum og sönglögum sem sýndu bassaröddina í þessu ólíka ljósi. Ég, bassar eru ekki elskuðar í óperunum. Þeir eru yfirleitt valdamenn eða flón. Sem kóngur, kjáni eða illmenni hefur Bjarni Thor verið áberandi á fjölum íslensku óperunar eftir hann kom heim úr námi. Sópar þá alltaf að honum, enda hefur hann á sviðinu mikla nærveru. Það er náttúrulega að íslensk óperumenning er alveg afskaplega ung og hún er svona eins og svo margt á Íslandi sem að gerist bara á einhverjum árum eftir stríð. Sem aðra þjóði voru búin kannski að svona vinna úr kannski 200-300-400 ár. Það er við að vinna á einhverjum áratugum eftir stríð. Og við eigum náttúrulega dálítið erfitt hérna heima kannski, við sem erum búin að vera út að læra að syngja að óperan er ekki stór partur af okkar svona menningu, óperutónlist, klassísk tónlist reyndir ekki heldur kannski. Óperurnar voru alltaf sýndar í Þjóðleikhúsinu, var það ekki? Jú, það voru sýndar í Þjóðleikhúsinu. Þannig að það var bara partur af leikhúsmenningunni. Já, og ég held að sé einhverjum lögum Þjóðleikhúsið, hvort það sem er þessi ennþá að þeir eigi að sýna, hvort það er eina sýningu á árið að tveggja ára fresti. Ég meina, Garðar Cortes fékk nú á sínum tíma bjartsýnisverðlaun Brostes, minnum mig, að heitið. Fyrir það að stofna íslensku óperuna. Já, ég trúi því það bara ótrúleg þraut segja og bjartsýni að hérna ætlast til þess að eitthvað svona myndi þrífast sem að það síðan hefur gert. Og það er náttúrulega ótrúlegt. Við veit, okkur finnst kannski ekki mikið að vera í óperu heiminu hérna heima en hvað væri það ef að íslensku óperan hefði ekki verið stofnuð? Það væri, ég bara erfitt að ímynda sér það. Við heyrum talað ópus sem eitt verk, en ópera er fleirtalan af því og þýðir í rauninni þá mörg samhangandi verk. Og þannig er óperan, hún er byggð upp á mörgum atriðum, það er svokallu recitatíf, það sem er svona söngles, það eru aríurnar, það geta verið kórar, hljómsveitaratriði, þannig að tónlistarlega séð er óperan flókin. En ekki bara það, þarna spila miklu fleiri þættir inn í eins og auðvitað leiklist, myndlist í formi sviðsmyndar, búninga og allrar hönnunar kringum verkið. Og svo er það lýsing og hljóð og allir þessir þættir sem að gera hana að einu heildarverki. Og það getur verið gríðarlega flókið
að setja upp eina óperu og það er ekki þar með sagt að þó að séu góðu söngvarar eða góðu leikstjóri að ópera, óperusýning eða óperu uppfærsla heppnist. Því að ef einhver þessara þráða er ekki að virka, þá getur allt hitt hrunið með. Ég hef lent í alveg fáránlegum aðstæðum. Ég lent í þýldum að vera kofin á svið og var fyrir aftan svona fangelsisrimla og átti þar að opna hurð og gat það ekki. Þannig ég var svona lokaður inn í sviðsmyndinni svona aftarlega og þetta var í óperettu og ég vissi ekki alveg hvað ég ætti að gera og hugsaði með mig, ég var bara nýbyrjar að syngja. Hugsaði með mér sko, ferillinn eða karriérinn, hann er ekki byrjaður en hann er samt búinn. Þegar nú er þetta búið, get ekki að opna hurðina hérna, það er 1500 manns að horfa, ég er í einhverju hlutverki hérna, ég veit ekkert hvað er fram og aftur. Og þá voru tveir aðrir á sviðinu sem voru hinum yfir rimlana, sem voru fangar og áttu að vera bundnir og voru búin að leysa sig, þannig var sagan. Og ég svona hristi hurðina svona og er samt enn í hlutverkinu og segi bara í karakterinu með þá, getur einhver hjálpað mér þetta? Og þá hleypur annar til sem áttu að vera bundin, en var búin að losa sig og opnaði fyrir mig, smelti var einhver takki undir hurðinu sem ég vissi ekkert eitthvað takki á losnum. Opnar hurðina á fangelsinu eða rimla hurðina og segir, gerðu svo vel. Og ég labbi inn og segir, takk fyrir. Og hann hleypur tilbaka og hendur fyrir aftan bak. Og það var svo mikið hleyjað þessu atriði að óperustjórinn kom tíminn eftir sýningun og sagði, við skulum leika þetta atriði svona í hverju einustu sýningu sem eftir er. Og við gerum það. Það var kannski ekki beint neðalegt, en það ég hugsaði með mér, þetta, nú er stutt eftir. En það, ég man líka eftir því að sko, að vera að syngja í Berlín í Rósarritaranum og sviðsmyndin var svona Svefnibergi í einhverju höll og það var svona hvítur veggur fyrir aftan og svona sex hurðir og ég kom inn með eina og svo kemur með mér þjónustufólkið og svo fer þjónustufólkið út nema það sá sem að söng hérna í þjónina, hann opnaði vitlausa hurð. Þannig að þau löbbuðu öll út en það var skápur og þau þurftu að hanga í skáp í 20 mínútur og þau nú fór aftur inn á sviðið. Ég hef ekki vilja vera í þeim skáp. En ég meina, hvað með þá tónleika almennt? Þeir eru lent í einhverju neyðarlegum uppákomum á tónleikum? Eftir henni að fisk út mér eitthvað svona neyðarlegt. Það er svo skemmt. Nei. Ég man bara ekki, ég meina að maður eru auðvitað ruglast á texta og eitthvað svona og kannski einhverju ítölsku sönglagi þuluð upp heilu pasta uppskriftirnar af því maður man ekki textan. En ég held samt að ég bara hef sloppið vel. Ég held ég hugsi kannski ekki oft mikið það sem getur gerst. Ég hef stokkið inn í sýningar. Þau eru komið á síðustu stundu og sungið sýningar sem ég hef ekkert eft. Og þá getur ótrúlega margt farið úrskeiðis. Þá er það bara pasta uppskriftirnar. Já, og þá kannski á sviðinu og veist ekkert hvað kollegarnir eru að gera, því þú eru aldrei leikið þetta með þeim áður. Ég hef nokkru sem lengt í þessu svona aðstöðum. En þá einhvern veginn er eins og allt gangi bara upp að sjálfu sér. En ég meina, ég samt að við texta, að muna texta í heilli óperu. Já. Ég meina, er kvíslar eða? Það er stundum kvíslarar, já. Og yfirleitt þegar maður er að læra tónlistina og textan, þá þetta prentast allt inn í mann. Það er yfirleitt kann maður þetta mjög vel. Nú handar vestrið suðrið. Sæla vindum hægum. Þýðum, já, þýðum. Á sjónum allar várur smáar skvettast Rísa Og flykjast þeim að fögru landi þorskur Ísa Að fóstur jarðar minnar strönd og brekkum Líðum Maður er auðvitað stundum sem maður er í, eins og maður er kannski í
í svona syngspilóperum eins og Töfraflautunni eða Brotnaminu, þá maður með talaðan texta líka. Það getur verið dálítið ruglandi eða þú ert kannski að syngja tvær uppfærslur á sama tíma. Ég lenti því að vera að syngja tvær uppfærslur á Brotnaminu sömu vikuna með mjög ólíkum samtalsum. Að muna þá að segja réttar setningar á réttum stað, svo riðlist ekki allt saman. Þú fékkst grímuvelun fyrir hlutverk þitt í Brotnaminu. Já. Ég var búinn að einmitt nýkominn úr einhverju verkefni sem hafði verið leiðilegt. Kom hérna heim, kom í Íslensku óperuna, þetta litla fyrirtæki sem Íslensku óperan er. Það sem allir leggja hönd á plóginn og vilja gera góða sýningu. Það er ekki oft í þessum stóru húsum og þá eru kannski miklu peningar. Miklu peningar settir í uppfærslu eða búninga, sviðsmynd, kannski söngarar á góðum launum, leikstjóri, hljómsveitarstjóri. Og þá er þetta orðið oft svona einhver business. Og þá er þetta ekkert endilega þinn hagur einhverjum öðrum gangi vel eða eitthvað annað heldur. Þú verður svona að koma ár þinni fyrir borð. En í Íslensku óperunni að þá eru þetta ekki úr miklum pening að spila. Íslenskt kannski mentalitet, bætist þar við svona eitthvað skandinavist, allir saman að gera eitthvað fínt og niðurstaðan eða árangurinn var þessi fína uppfærsla af Brotnaminu og Kvennaborunni. Og ég var síðan tilnefndur fyrir hlutverkið og var síðan startur út í Feneyjum að syngja þegar hann vellauna afhendingin átt sér stað. Sá það bara í fartölvu á netinu, beinn útsendingu að ég hefði fengið grímuna sem ég var bara frábæri viðkenning. Söngvari ársins. Söngvari ársins 2007 er Bjarni Þór Kristjánsson fyrir Brotnam og Kvennaborunni. Þú ætlar að syngja lagið í dag eftir Sigfús Halldórsson. Já, ég valdi þetta lag, mér finnst þetta lag skemmtilegt. Og þetta er svona hálgerður, þetta er svona leikur, þetta er svona leiksvið, söngleikur. Það er að segja að maður fer í ákveðin karakter sem að gengur í gegnum ýmis tilfinninga tímabil. Og þetta er svona næstu í svona óperuvaría, má segja það. Sál þín er mettuð og barma full. Það er ókeypis allt og með ánægju fallt og ekkert að þakka því gullið er valt. Í dag er ég snauður og á ekki eyri ölmussu maður á beiningaferð. Einasta vonin að himnarnir heyri þótt hangjum við tötrarnir eins og þú sérð. Gef mér aflóa fat eða flegð í mig mat því forðast að tilla þér þar sem ég sat. Í dag er ég glaður, í dag vil ég syng og dansa til morguns við hverja sem er. Við flakkar hann allt eins og kóng vil ég klingja. Ég kæri mig ekkert nafnið á þér. Þú ert vinur minn víst eins og veröldin snýst. Á víxla ég skrifa nú eins og þér líst. Í dag er ég reiður, í dag vil ég brjóð smörð, hengja og skjóta, það helvítist rjóta, hrækin og skín og sögnan í jörð. Þar því heitasta hel, skat í hörmunga jel, nöttin af brautin og þá er vel.
Já, ég tel að óperan sé mjög mikilvæg þáttur í samtíma menningu. Vegna þess að ef maður ber saman óperu og leikrit sem borið fram í mæltu máli, þá í óperu nýtt það hljóðfæri sem fullkomnasta hljóðfæri í heimi. Vegna þess að þetta mannsröddin eina hljóðfæri sem að getur borið fram texta í mismunandi tónhæðum og leið miðla tilfinningum. Það alltaf spurning hvort að ópera sem er samin ja allt frá 17. öld og fram á þá 20. eigi erindi við okkur í samtímanum. Og því hefur verið haldið fram út í heimi að ópera eins og hún iðkuð í dag í óperuhúsum allan heim sé samlist en óperan þarf ekki að vera það. Maður hefur séð til dæmis þessi tilraun sem Metropolitan óperan hefur verið að gera með að sjónvarpa eða sagt, sína beint úr óperunni yfir í bíóhús þá kemur allt annars konar fólk sem kannski hefði ekkit endilega klætt sig upp á til að fara í óperuna en það kemur bara í gallabuxunum og kaup sér popp og fer á óperuna þá búið að brjóta niður þessa múra umbúðanna sem ég held að fæli sem fólk svo frá óperunni. Yfirleitt þessar óperur sem að hafa lifað 200-400 ár þær snúast ekki endilega einhvern ákveðin kóng einhvers staðar eða ákveðin atburð heldur snúast eitthvað ákveði drama einhver ákveðna persónur sem að eru í ákveðnum samskiptum einhver miskilingur og það eru ákveðnir karakterar og þeir eru ekkert fyrir mér endur alltaf bundinni við tíma og stað og þess vegna finnst mér persónulega mjög áhugavert og flott þegar að stykkir eru færið til í tíma og rúmi en mér finnst ekki hægt að breyta mikið persónunum því þá fer balansin úr stykkinu Og þá ertu svona pínlítið að þá ertu sem kannski leikstjóri pínlítið að setjast í stól rithöfundar eða tónskálds. Það hefur náttúrulega verið þannig að það er eiginlega aldrei hreyft neitt við tónlistinni. En í leikstjórnin eru oft engin takmörk sett. Og persónulega eins og ég segi, finnst mér mjög athyglisvert oft þegar einhver saga er færð upp í nútímann. Jafnvel til þess að gera okkur sem nútímafólki kleift að skilja persónundan betur. Hvað geturðu sagt mér lagið Old Man River sem þú ætlar að syngja? Já, Old Man River úr söngleiknum Sjóbót og eftir Hammerstein og Kern. Og þetta er svona slagari hjá okkur persónan. Þarna þekki allir þetta lag og það fer maður svona aðeins að syngja nokkrar djúpar nótur. Og þetta er svona, að má eiginlega segja þetta sé svona kannski, maður sé svona stíga pínlítið inn á kannski út fyrir klassikinu þegar maður syngur í dag. Þetta er svona dálítið juicy og mjög kallmannlegt lag og þess vegna fannst mér kannski líka við hæfi að hafa fleiri kallmenn í spilinu heldur bara mig sjálfan. Extra testosterón.
was flown. Bend your knees and bow your head and pull that robe until you're dead. Let me go away from the Mississippi. Let me go away from the white man boss. Show me that stream called the River Jordan. That's the old stream that I long to cross. Old man River, that old man River, he must know something, but don't say nothing. He just keeps rolling. Strain, body all aching and racked with pain. Hold the boss, lift the bell. You get a little drunk and you land in jail. I get sweary and sick of trying. I'm tired of living and scared. Hvernig með aðra tónlist en klassik heldur upp á hvernig tónlist heldur upp? Já, ég sko, náttúrulega auðvelt að segja maður sér svona aðlæta á tónlist. Ég er þannig kannski ekki beint, en ég hins vegar er opinn svona fyrir öllu. Ég hef alltaf, ég hlusta kannski ekkert svo mikið á klassiska tónlist þegar ég er ekki að vinna. Á að til auðvitað, hlusta á, setja eitthvað á fónum eða á geislaspilaran. En mér finnst til dæmis rosalega gaman að hlusta á gamla íslenska, svona dægilega tónlist, svona Hauk Mortens og svona. Og svo finnst mér gaman að hlusta bara eins og margir á Bítlana, til dæmis. Það ákveðin klassik í því auðvitað líka. Hvað með íslensku þjóðlögin? Syngur þau daldið? Íslensku þjóðlögin? Þetta meina svona... Bara gömlu lögin. Íslenska þjóðararfin? Íslensku þjóð, ertu meina svona ljósið kemur, langt og... Já. Það er ekkert svona þín deild. Mér finnst, ég er mjög svona patriótik, ég er mjög stoltur af land og þjóð og þess vegna finnst mér alltaf, mér finnst alltaf gaman að heyra svona gamla íslenska tónlist. Mér held mikið upp á íslensku sönglögin, sem sagt klassísku sönglögin. Mér finnst þau mörg hver mjög falleg. Þau eru líka ótrúlega mörg. Þau eru ótrúlega mörg og þetta hefur verið mikil tíska að skrifa svona og semja svona tónlist svo að fyrir hluta kannski 20. aldar sem er bara frábært. Og þau eru náttúrulega líka mörg hver mjög aðgengileg. Þau eru svona kannski hálfgerð poplög, sögum. Já, þau eru, ég meina, píanoleikurinn í þessum lögum er oft ekki eins og til dæmis píanoleikurinn í lögum eftir, ég meina, Richard Strauss eða Hugo Wolf, það sem að píanoleikurinn er miklu meir en bara Undirspil, til þess að styðja söngvaran. Ég meina, hann er líka eins og umhverfi skáldskapsins sem að söngvaran er að syngja og er að líka eftir einhverjum því sem að söngvaran er að syngja og er að búa til einhver svona stemningu í kringum söngin. Þetta er meira bara svona einmitt, kannski eins og í svona frekar einföldu poplögum. Já, ég held samt sko
Ég er nú alveg sammælir í þessu að það eru auðvitað, það voru kannski fá tónskáldirna heima sem að réðu kannski við það að skrifa þannig fyrir píanóið. En ég held samt oft þá kannski að því við erum orðin pínu samdauna þessum lögum, við erum búin að heyra það oft og svona þá heyrið ekki þetta alltaf í gegn sem að kannski var skrifað. Ég held að hafi nú oft lynst eitthvað svona innanum sem að gáta þessi kannski ekki á. Það er að syngja lag sem að heitir Nótt eftir Árna Thorsteinsson. Nótt er eitt af mínum uppáhaldslögum. Alltaf þótt að afskaplega væntum þetta lag. Þetta er lítið og svona látlaust lag. Með alveg ótrúlega fallegri stemmingu. Og mér langaði líka til þess að prófa, ég hef alltaf sungið þetta með sem klassíska píanóundirleik. Mér langaði til þess að breyta eins til og setja önnur hljóðfæri í staðinn. Sjá hvernig það kemur út. Hver er þinn lífstíll sem söngvari þarft að hugsa sérstaklega vel líkamann, passa upp á mataræðið, gera ákveðnar æfingar, daglega? Það er öðruvísi hjá okkur söngvurum en hljóðfærileikurum að við þurfum kannski ekki á hverjum degi að æfa okkur í 4-5 tíma til að halda okkur virkilega við. Auðvitað, yfirleitt oft þegar maður er að vinna eitthvað verk, að þá er maður helst maður í ákveðnu svona rattformi og maður getur alveg tekið sig kannski mánaða hlé, þú er kannski bara að syngja eitt á dag, þá ertu orðin góður aftur. Ég hugsa hins vegar vel heilsuna, það er að segja ég
reyna að passa upp á það að verða ekki kvefaður og passa upp á það að ég sé óþreyttur ef ég að syngja, ef það eru sýningar eða tónleikar. En ég hef samt tekið þenn pól í hæðin að lifa eðlilegu lífi. Það eru margir söngvarar sem að maður kannski heimsækir í búningsklefana sem eru búin að setja á borðið hjá sér fullt af alls konar svona græjum og dóti, eru með rakatæki og einhver smysl og einhver sölt og 15 tegundir af einhverju nefdropum og einhver ákveðin epli og eitthvað svona sem þeir borða á. Og ég hugsaði bara með mér strax í byrjun að ef maður byrjar á þessu, finnum maður kannski að gengur rosa vel allt í einu, að þá gæti maður svona orðið háður einhverju svona. Og ég tók þann pól í hæðina, vera lífa svona frekar að ellu lífi og vera svona bara skynsamur. Maður veit aldrei hvort að eitthvað hefði virkilega verið betra ef maður hefði andað að sér einhverjum sérstökum ilmtegundum eða eitthvað annað frá syngja. Nú, við ætlum að lokum að taka fyrsta lagið úr Svanasöng Schuberts. Já. Það sem að píanleikurinn hermir eftir lækjarsbrænu. Nákvæmlega, Liebesbotschaft. Það sem að söngvarinn biður lækinum að bera kveðju til unnustunnar og svæfa hana og vera góðu við hana. Og þessi tóntegund sem ég syngið í er stór. Ég er stór töluvert, hún er alltaf lægri en upprunalega tóntegundin sem ég minnu að sé G. En það er til enn lægri tóntegund, C-dúr, sem er í Schubert ljóðabók sem er fyrir mjög djúpa bassa og það er mjög þægilegt að syngja það. En þá er þessi litla lækjarsbræna komið það djúft í píanóna, hún er fann að ljóma pínlítið eins og þjóssó kannski í leysingum. Rauschen des Bächlein so silbern und hell als zur Geliebten so munter und schnell. Ach, trautes Bächlein, mein Bote sei du, bringe die Grüße des Fernen ihr zu. All ihre Blumen im Garten gepflegt, die sie so lieblich am Busen trägt, ihre Rosen in purpurner Glut, Bächleiner quieke mit kühlender Flut. Und ihre Rosen in purpurner Glut, Bächleiner quieke mit kühlender Flut. Wenn sie am Ufer in Träume versenkt, das Köpfchen hängt, tröste die Süße mit freundlichem Blick, denn der Geliebte kehrt bald zurück. Tröste die Süße mit freundlichem Blick, denn der Geliebte kehrt bald zurück. Sich die Sonne mit rötlichem Schein, wiege das Liebchen im Schlummer ein. Ach, trautes Bächlein, mein Bote sei du, flüstere ihr Träume der Liebe zu. Flüstere ihr Träume der Liebe zu.